ช่วง10 minutes วันนี้นะคะพาคุณผู้ชมไปติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้น PSL Shipping จำกัดมหาชนหรือว่า PSL นะคะดำเนินธุรกิจค่ะเดินเรือเป็นเจ้าของเรืออเนกประสงค์ขนาดเล็กสำหรับขนส่งสินค้าแห้งเทกองแบบไม่ประจำเส้นทางนะคะดูราคาล่าสุดกันอยู่ที่10 บาท 20นะคะติดลบอยู่30 สตางค์ดูมุมมองของนักวิเคราะห์มีทั้งหมด3เจ้าที่เขา cover หุ้นตัวนี้อยู่นะคะ3เจ้าแนะนำซื้อทั้งหมดเลยเลื่อนลงมาดูด้านล่างเหมือนว่าจะมีการปรับในส่วนของราคาเหมาะสมเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ3เจ้ามีมุมมองยังไงเขาประเมินว่าปีนี้มีกำไรสุทธิ 1,256 ล้านบาทนะคะมีกำไรต่อหุ้น82 สตางค์ให้อัตราเงินปันผลตอบแทนอยู่ที่3 บาท 90มาดูในมุมของผู้บริหารกันบ้างเขาบอกว่า PSL นะคะเริ่มที่จะมีการกระจายความเสี่ยงออกจากการเป็นผู้เล่นเรือสินค้าแห้งเทกองเพียงอย่างเดียวละไปเข้าสู่ตลาดเรือบรรทุกน้ำมันแล้วก็เคมีภัณฑ์นะคะโดยมีการประเดิมลำแรกไปแล้วนะคะโดยทำผลงานได้อย่างค่อนข้างที่จะโดดเด่นทีเดียวเป็นเรือที่สร้างรายได้แล้วก็อัตราค่าเช่าเฉลี่ยต่อวันสูงที่สุดในกองในไตรมาส 2นี้ด้วยนะคะนอกจากนี้ยังมีเรื่องของโครงสร้างอุตสาหกรรมที่เอื้ออำนวยเนื่องจากว่าปริมาณเรือใหม่นั้นอยู่ในระดับต่ำขณะที่เรือเก่าอายุเกิน20 ปีมีจำนวนค่อนข้างที่จะมากนะคะแล้วบริษัทยังมีแผนเตรียมรับมอบเรือลำที่2ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ Coming to the investment in the MR tanker Tharani Nari. Now here I'm going to give you some more detail. So we're only doing this because it's a new venture for us. It's the first time that we're doing an oil tanker, and we thought that it's better to show you what the results are looking like. As you can see clearly that the voyages on this type of business are fairly short in terms of time flow. And if you see the amount of debris which is collected, it's quite large in all of these cases. And you can see that the bottom line is pretty strong. So if we take the special survey costs and we take the purchase cost out of the picture, then the daily operational cost of this ship is running somewhere between $5,000 and $6,000 a day. Against that, we're getting in income streams, as you can see. They are gross, so there's some commissions involved, but not too much. And you can see what is the earnings that we are getting on this thing. So it looks like we've taken the right decision to go into tankers, and we hope to exploit this further. I think I've given you full details on this MR tanker segment the last time around, and I'm just going to re-emphasize the order book being at 16.5% of the existing fleet at the start of Q3. Against that, the 20 years ships at the start of Q3 was at 18.3%. So a huge difference between the. So you can see clearly that this should result in good, strong earnings on this sector for some time, at least in the future. And if you look at what would be the 20-year-old fleet at the end of 2030, provided no scrapping takes place between now and then, it would have grown to 38.7%, and the 25-year age at the end of 2030 would have been 15.7%. So almost equal to the order. So what was our strategy? It was to diversify from being a pure dry bulk player, which we have done. มาดูกันที่การยกระดับกองเรือให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นบ้างนะคะผู้บริหารบอกว่าจะมีการขายเรือเก่าขนาดเล็กออกไปซึ่งตอนนี้ขายไปแล้ว23 ลำนะคะขายไปเสร็จแล้วไปทดแทนด้วยเรือขนาดใหญ่อย่าง Ultra Max ซึ่งเป็นเรือประหยัดพลังงานนะคะช่วยลดในเรื่องของการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะคะลงได้ถึง 50-59% เนี่ยและยังมีการปรับพอร์ตนะคะครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าไปตอบโจทย์เป้าหมาย ESG ด้วยนะคะแล้วก็ยังเป็นการลดต้นทุนการเดินเรืออย่างมีนัยสำคัญด้วยไปติดตามกลยุทธ์นี้กันค่ะ And how did we achieve it? Mainly by selling older ships. We sold 23 ships between 2014 and 2026, average size 25,000 tons in the handysize sector, average fuel consumption per day at 19 tons, and average grams of CO2 per ton mile of cargo carried at 17. We also sold 3 Supras that we had. They're the smaller Supras that we had. They're almost 54,000 tons deadweight each. And they had average fuel consumption of 27 tons per day. And they had an average grams of CO2 per ton mile of cargo carried at 10. Against that, what did we purchase?
Handy sizes, we sold 23, we bought 9. Average size of the 9 that we bought was 38,400. Average speed was 11 knots. Average age was just 5.7 years old at the time of purchase. And the average fuel consumption was 18 tons per day on these ships. And the average grams of CO2 per ton mile of cargo carried dropped from 17, which was there in the past on the ships sold, down to 7. If you look at the Ultramaxes, we hope to have 17 of them, latest by the first quarter of next year. Average size will be 64,000 tons. The average speed would be 12 knots. The average age at purchase of all these ships will be 0.8 years. And average fuel consumption will be about 20 tons per day. That would bring the average grams of CO2 per ton mile of cargo carried down from the 10 that was there on the 3 ships sold, down to 5 on the 17 ships that would be in our fleet. So you can see clearly that the strategic fleet renewal has reduced our CO2 intensity by 59% for handysize and 50% for Supras and Ultras. This is the state of the fleet. Number of ships is at 42. We are including the Mayuri Nari in this as yet. We will take it out by the end of this year. The average age is at 11.2. So we are actually reducing the average age instead of growing it. We sort of stabilized it between 2024 and 2025 at 12.1 years, and now we are actually been able to reduce it. The insured value, which is a rough calculation of what the market value should be, is almost $925 million. The book value is at $774 million, and the total deadweight is almost 2 million deadweight tons, and the average size of the ship has gone up to 47,000 deadweight tons. Now, Gautam will take you through the financials of the คำถามถัดไปที่นักลงทุนอยากรู้ก็คือแล้วทิศทางของเรือเทกองจะเป็นยังไงนะคะผู้บริหารบอกว่าสภาพอากาศที่ร้อนจัดจากปัญหาเรื่องของ climate change นะคะแล้วก็รวมไปถึงการสะดุดของการขนส่งก๊าซ LNG ในตะวันออกกลางเนื่องจากเกิดการปิดช่องแคบนะคะกลายเป็นปัจจัยเร่งให้หลายประเทศในเอเชียค่ะต้องมีการเร่งพึ่งพาพลังงานถ่านหินเพิ่มขึ้นนะคะส่งผลให้มีความต้องการขนส่งถ่านหินเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างแข็งแกร่งเลยขณะเดียวกันเรื่องของฝั่งการผลิตเรือใหม่ภาพโดยรวมเนี่ยยังโตช้ามากนะคะช่วยจำกัดปริมาณเรือในระบบซึ่งก็เป็นแนวโน้มทำให้ค่าเช่าเรือแล้วก็รายได้ของ PSL นั้นยังคงมีปัจจัยหนุนอย่างต่อเนื่องค่ะไปติดตามกันค่ะ In general, because of climate change, the heat that is being generated in every country is really, really strong. And as a result, most countries, especially in Asia, are all the majority of their power, even in China, comes from coal. So, of course, coal is going to continue to be imported in a larger way. That's point one. Point two is that remember, there's no LNG coming out of the Persian Gulf. And that will crimp all the power being generated by gas-fired power plants. So they will not be available. So that will also help. And third, again, the hydropower, which normally is good, clean, green, renewable energy, is because of the fact that climate change has made heat extraordinarily large and that rains, monsoons are much weaker than they were before in most countries. It results in lower hydropower generation. So again, all these factors are supportive of coal. And that's it. We've answered all the questions. So to answer your question about the longer term charters that we booked, Gautam said that we'll show you a slide. Here's the slide. It shows you what has already been pre-booked. So you can see we have about $193 million worth of pre-booking already done at the start of the 2026. I hope that answers your question. What are the reasons for your preference on the acquisition of Ultramax vessels instead of handy-sized vessels, which are smaller? Just the fact that they earn more. So it's more beneficial to the company to have larger fleet in Ultramaxes. And this is at a time when markets are going up and down. They're not yet really shot up in a big way. When they do, you'll see that the Ultramaxes will earn much, much stronger earnings. But it's not like we've not been acquiring handy-sized vessels. We have acquired a number of handy-sized vessels. If you look back before 2025, most of our acquisitions are actually handy-sized vessels. Is it possible to expedite the schedule for the fourth vessel so it can be completed sooner? We would like that as well, but no, that's not possible. It depends on the shipyard, and they have a contract with us and they can deliver it. They were supposed to deliver within Q4,
but we are happy if it comes into the next year because if they delivered it, say, for example, in the month of December, then she would be 1 year old in a month's time. And that's not a good idea to have on the ship because ships are measured on the year of build, not on the date, not in the month or date of build. So better to take the ship in the first quarter rather than in the last quarter of the year. และที่ผ่านมานะคะถ้าเราดูจากงบการเงินของ PSL เนี่ยจะเห็นว่ารายได้ปรับตัวลดลงแล้วก็มีความผันผวนด้วยตามดัชนีค่าระวังเรือนะคะแต่ว่าพอมาดูงวด6เดือนของปีนี้มีกำไรสุทธิ630ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมจากที่เขาขาดทุนนะ184ล้านบาทในช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้านี้ก็เนื่องมาจากเรื่องของรายได้จากการเดินเรือสุทธิที่เติบโตเพิ่มขึ้นนะคะ 45% ตามตลาดตามค่าระวังเรือที่แข็งแกร่งแล้วก็บวกกับมีกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนเข้ามาเสริมด้วยนะคะรายละเอียดทั้งหมดค่ะคุณผู้ชมติดตามได้ทั้งใน earnings call แล้วก็รวมไปถึงงบการเงินด้วยมีคำอธิบายงบการเงินให้อ่านอย่างละเอียดเลยในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะ YouTube Set Zoom In ซูมชัดโฟกัสทุกโอกาสลงทุนสดตรงจากตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย